Nigo togocha korwa ase ekaunti ya Kisumu ase tokomanya buna omogavana bw'ekaunti ya Kisii omosike Paulo Simba Arati nigo aboririe abarai bonsi bakore amo na omorai bwense omosike William Samoei Ruto, omorai bwense omokoro omosike Uhuru Kenyatta naboigo omokonyi bw'omorai bwense omokoro omosike Kalonzo Musyoka gosoa ase ekiama gia ODM buna enchera eyemo y'okomoinyora na kogenderera komosika omorai bw'ekiama ekio nyagosira omosike omosike Raila Amolo Odinga. Omosike Paul Simbarati nigo are gokwana ayio chingaki anyarete koba gagotarera enka yaye omosike Raila Amolo Odinga chinsemo chia Oboda Farm ime y'ekaunti ya Siaya chinsemo echi chia Luo Nyanza rituko rigoro buna gotuma emorikito Dipon Asanya. Omogabana bw'ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati, oyio boigo ore omokonyi bw'omorai bw'ekiama kia ODM, nigo bono airaneirie abamenyi b'ekaunti ya Kisumu mbuya mono ase ogotenena n'ekiama ekio. Nataka niwashukuru ndugu zangu, dada zangu kutoka hapa, ki, hapa Kisumu. Gokwana ime y'omochie o Kisumu chingaki arenge korwa ase enka y'omogaka Nyagusira Raila Amolo Odinga eyio egotoka Oboda Farm, Omosikarati nigo bono amoganirie omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto koirana gosoa gochia ekiama kia ODM buna enchera eyemo y'okoorokia amasikani y'okobwatana kwaye nomosike Nyagusira Raila Amolo Odinga. Na tutaambia Mheshimiwa William Ruto kwa sababu walikuwa wameshikana na baba, lazima awachane na mambo ya UDA, akuje katika chama cha ODM ama namna gani? Sasa mimi nimesema kama deputy party leader, nataka nimuulize hata Kalonzo akiamua arudi, tutawapanga katika chama cha nini cha ODM, ndiposa tupate kupea baba Raila Amolo Odinga heshima ya kutosha, ama namna gani? Kama tunasema tunaheshimu baba, hawa watu lazima wakuje katika chama chake waweze kumpea heshima. Chingaki echio nonya nabo nigo omosike Paul Simbarati abaganirie abarai bande buna omosike Uhuru Muigai Kenyatta naboigo Kalonzo Musyoka gosoa ase ekiama kia ODM buna enchera eyemo yogokebeka chinguru. Kwa miaka yote amepigania na akashinda kura, kwamba sio kwamba hajawahi shinda, ameshinda kura, ananyang'anywa. Lakini sasa wote, hata Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta tunamtaka akuje tujenge chama cha ODM na tuinue maisha ya wananchi nchi yetu ya Kenya. Ase ensemo eyende omosikarati nigo aorokia okwegena kwaye buna ekiama ekio ngechikogenderera ase aria eira yogochi koegerera okoba aroro gw'ekiama ekio naboigo ogokina kwaye ime y'ekiama ekio kia ODM. Najua kwamba maisha ni ngumu, lakini nawaambia mimi nikiwa kijana ya baba nilikuwa nimechaguliwa kama kansela na baba, nikawa mbunge mara mbili Nairobi, Dagoretti North. Sasa mimi ni gavana wa Kisii. Nataka niwahakikishie chama hiki ambacho kimenikuza vile kimenikuza, hatuwezi kiuza, na msikubali mtu yoyote tafadhali, hapa Kisumu, hapa Nyanza, wause chama chetu cha ODM. Komentana ayio omogabana Paul Simbarati nigo akwanire ebitambokero ao ao ebio aimokirie ase okomoyera omosike Raila Amolo Odinga anene ase okoroka nonye ne chinyagitari erieta riaye. Mimi nimeamua kuomboleza baba kwa sababu nataka wimbo huu. Hata jana nikiwa Kisii na juzi, hospitali mbili nilifungua, niliziweka majina ya Raila Amolo Odinga, ndiposa roho yangu ipone. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, sasa ndio mapambano yameanza. Tutajenga chama hiki mpaka baba akubali mahali yupo. Koripotire getaseni kiao kia Getembe, eria nenkoro kwa Dipon Asanya.